Mɔ cɛ ŋä kɛ thäm. Mɔ cɛ ŋä kɛ thäm. Cuɔrɛ ŋä muc understand wrongly. Mɔ cɛ ŋä kɛ thäm. Mɔ cɛ ŋä kɛ thäm. Ka kɛ 15 minute break. Dundɛ bɛ la 15 minute to 20 minute kärɔ̱diɛn. Ba 5 minute bä kɛ lɛ naŋ kä break dä. Bä kɛ nyɔk kueŋ kä wi̱i̱ 15 minute ba kɔlɛ wä lat kɔnɔ kɛn kawaii ni rɛy ɣɔn mɔ cɛ ŋä kɛ thäm. Mɔ cɛ ŋä kɛ thäm, ma kɛ thäm jɔɔy, ca bi ca ruac bi luɔ̱ŋ, ma kɛ thäm jɔɔy. Ma kɛ thäm jɔɔy, ca ruac bi luɔ̱ŋ. Ca la ŋä mɔc kɛ thäm ji̱t ni da̱ŋ ŋuan ya ben ti. Dual kɛ tuɔɔr ma lual mɔ cɛ ŋä kɛ thäm. Raan mɔ ŋä kɛ thäm kä yɛ. Ni ti kɔn in cia bɛ rɛc. It's a serious matter ti banɛ ti go̱o̱r ti mi go̱o̱r ni lat kɛ pɛl. Ciaŋ nɛn bä mɛ cɛ bɛ raar kɛ rɛw. That mean they have something serious mi go̱o̱r lat. Mɔ yɛn kɛ thäm in blue nan ma kärɛ jɔɔy bɛ nyɔka mi wi̱c jɔɔy ni thäm ti ri mɛmɛ. Go̱o̱r thäm in blue nan. So kä kuɛ share. Kuɛ share. Nɛnɛ ti kä ti wee kä ji̱ a iwee, ji̱ a iwee go̱r kɛ wee. Ba attention pay attention kä mɛ bä lar. Thank you so much. Yɛn ji̱ a iwee ti kɔn ila kuɛ ŋɔa ignore. Go̱r wee. Sometimes tɛk ti jia tɛk serious kä tɛk ti jia ignore. Kɛ ŋa̱c jɛ wee. Kɔn nuɔr gua̱cnɛ kä politic ba canɛ gua̱c kɛ kɔn nuɔr. Kɔn nuɔr kɔn kɛl. Gua̱cnɛ kä politic banɛ cɛ canɛ gua̱c kɛ ciandan kɛ thokdan kɛ culture an canɛ gua̱c thin. Kuɛ share mi te ran a iwä mi tɔn wɛ mi nyɔa jɛ share. Especially yɛn ji̱ a iwä, wɛ mi nyɔa jɛ share. Thank you. Thank you so much. Thank you. Gat D Martin, thank you so much. Gat D Martin. Thank you. Kä yini dial in cia ben bɛ la quick and brief. Wur in cɔal Gar, wur mi cɔal Museveni cɛ ben tɛkɛ South Sudan a pan. But mi nan lo la de ko kan cɛ accurate information guɛ jɛ bɛ jɔlɔ ko gor mi nan en wo thuɔ Gar Museveni ɛ cɛ ben kä South Sudan. Cɛ ku jɛ kä South ti gɔw wä ni wä Gar Museveni cɛ wä South Sudan. Kä wä wee jɛ South Sudan, ɛ kɛn te mi go̱r kɔ ba lɛl ɛ kɛn wäärä. So tekɛ mi go̱r kɔ ba lɛl ɛ kɛn wäärä. So palä kɔn kɔn nuɔrä diaal kä ɣöö jɛ ci la, ɛ jɛ ci wä puɔ̱ny ran mi di̱i̱t kä randan kä nɛ kɔn. Kɛn ɛn Bol Mel, kɛn ɛ jɛn Salva Kiir, go̱r kɛ wä nɛ dee duɔl lɛt kä Gar Machar kɛn wäärä. Sound, cɛ thilɛ sound in tädi. Thilɛ sound. Ciaŋ liŋ. Ciaŋ liŋ tädi mɔ kɛ tham cia liŋ muc. Mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱rɛ yes bɛ nyɔka. Kɔŋ Tut. Kɛnɛ gat di ma cia liŋ mɔ jɔ gɔ̱a̱rɛ ŋä cakɔ liŋ. Gɔ̱a̱rɛ ŋä no sound. Okay, if I'm good, Kenya, if I'm good, dɔ̱ŋ bɛ la ram mi kä duundɛ ko tɛ ram ma jɛn thilɛ sound. Tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba lat kɛ Jubɛ. Ɛn tädi mɛ. Ma ruacɛ kɛ yɛmɛ. Tɛkɛ ti go̱o̱r kɛ wä ba lat kɛ Jubɛ ni wä cäŋ. Kɛ kui̱ Gar Machar. Tɛ ti go̱o̱r kɛ wä ba lat. Ɛ kɛn ki̱ny ni kɛn ja̱a̱ŋ Bol Mel. Cikɛ duɔl. Kɛn kiɛ tekɛ duɔl mi nan. Tekɛ kɛ wä tɛm kɛ nuɔrä ti kɔn ca jiɛk kɛn ti lar yɛn nuɔrä ti kɔn kɔak kɛ Gar Machar kɛn ŋot kɛ kä wun nɛ nɛ ruac nɛ mɛ. Ɛn ruac ɛ yɛn tädi panyɛ tɛkɛ ti wä ti ci tɔ gua̱diɛn ɛ gɔaa. Lakin yɛn intelligent nɛ IO, go̱rɛ jɛn nɛ. Nɛnɛ cɛ kam yɛ laptas bia nyɔk ɛ luny ŋä kɛ bia nyɔk ɛ luny nuɔrä. Ko yɛn tiakɛ show ni ku thil ruac ɛ thi̱n yɛn ji̱ IO. Tiakɛ show ni ku ruac ɛ thi̱n. Go̱rɛ wä bia bɛ nyɔk clear kɛ na wä mi cɛ thuɔ̱k kä ɣɔɔ. Lakin liɛŋ ɛ jɛ tɛm go̱r kɔ ba lät. Ka duɔ lät. Cɛ ibi jiɔ duɔrä ca lät. But tɛm go̱r kɔ ba lät. At this night, kɛ run, kɛ muɔlɛ. As long in this week. Tɛm go̱r kɔ ba lät kɛn. Kä Gar Machar kɛn go̱r kɔ dee Gar Machar lät kä duɔr. Yɛn ji̱ IO ti kɔn tɔ ji̱ intelligent. Information ɛmɛ go̱r ɛ jɛ gɔaa. Kä bia dik, kä bia bɛ nyɔk luc naath. Especially ŋän cɛ pɛy dee cɛ dik. Ɛn wä tɛm go̱r kɛ wä ba lät. Ɛn bara seriously, I'm not joking. Bara seriously, bɛ jɛ nɛnɛ. Cɛ bɛ puɔ̱ny nɛ nɛnɛ. Cɛ bɛ puɔ̱ny nɛ nɛnɛ. Jubɛ ɛn tädi pany, yɛn ni kɔn tekä Jubɛ dɔ̱ŋ cia jɛ ŋäc. Lakin kɔn ɛn tädi raar liŋ nɛ kɛ ŋäc nɛ kɛ wä ŋu mɛl rɔɔdɛ. Yɛn ni ti kɔn tekä Jubɛ bä niɛn kɛ ji̱th kɛl. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ ni ɛn ɛ ji̱th kɛl ko dɔ̱ŋ bɛ la riɛk, dɔ̱ŋ bɛ bath naath, dɔ̱ŋ ba lɛl ɛ kɛn la ma bi la mɛth ma bi cɛ kɛ 2013, yɛn bä go̱rɛ wä bia guic ɛ gɔaa bi nɛy ti kɔn tiak kä Jubɛ. Raan kɛn telephone bi ni ɛ ku yɔr kä Jubɛ kɛ jɔr guɛyɛ kä liɛŋɛ gɔaa cäŋ ci ni ɛn ni ji̱th kɛl. Cɛ jiön yɛn juɔmɛ kɛɛliw tem nɛ jɛ kä wun nɛ tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba lät mi ba lät kɛ nɛ kɔn in di̱t. Tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba lät kɛ nɛ kɔn in di̱t ɛ Uganda. Tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba lät kɛ nɛ kɔn in di̱t ɛ kɛn gaar rɛ Uganda pal nɛ kɛ wä Uganda kɛnɛ South Sudan pal nɛ kɛ wä jɛ ci la thuɔk. Thiecnɛ Kuoth kä ɣöö jɛ ci wäkɛ bɛ la thuɔ̱k. Yɛn diaal mänä pastor, mänä yɛn, mänä yɛn wunɛ ikɔ la pal yɛn i̱ ciaŋ, pal lɛ naŋ jɛ seriously thiec Kuoth kä ɣöö jɛ ci tuɔɔk. Ɛn ɛ go̱o̱r tuɔɔkɛ, thiecnɛ Kuoth kä ɣöö jɛ ci tuɔɔk. Ɛn ɛ go̱o̱r tuɔɔk mi go̱o̱r kä ɣöö dee nɛ kɔn di̱t dee kɛ nɛ, ɛ ja̱a̱ŋɛ, thiecnɛ Kuoth kä ɣöö jɛ ci tuɔɔk. Mi nhɔanɛ rɔɔdan kɔn nuɔɔrä, mi nhɔanɛ kɛ liɛŋnɛ rɔɔdan, thiecnɛ Kuoth kɔn nɛnɛ jɛ ci tuɔɔk. Mi go̱r kä ba la̱t ja̱a̱ŋ wäärä mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlä mɛ, kɛ juɔɔmɛ thiecnɛ Kuoth kɔn jɛ ci tuɔɔk. Ca tuɔɔk nɛ Gatwec, Gatwec Lam Puɔc kɛ ɣöö ca gɔw warɛga gɔr go̱r kɛ ɣöö ba naŋ kɛ kɔɔt kɛ dɔ̱ŋ, kɛ dɔ̱ŋ ca mi lɛ rɔɔdɛ ca yɛ ŋäc kɛ go̱r kɛ ɣöö nɛ kɔn di̱t. Ɛ kɛnɛ ɛn juɔmɛ kɛ payɛ mɛ, ɛn juɔmɛ dee ŋɔa la̱th thi̱n ɛ kɛn. So mi luɔt rɔɔdɛ kɔn wär wunä palnɛ. Nɛy ti kɔn in pal yɛn kɛ duɔ̱p la Kuɔth palɛ. Yɛn män di̱t ti kɔn in ci Kuoth yɛ ka̱m yiëë palɛ bä. Yɛn nɛy ti kɔn in ci Kuoth yɛ ka̱m buɔ̱m rial rɔ̱ kä ko̱n ɛn bi rɛy te ko̱r. Nɛnɛ thilɛ jop. Ɛn nɛnɛ bi ben te di panyɛ kɛ ɛn kɔr payɛ kɛ ɛn kɔr juɔk ɛmɛ mɛmɛ. Cɛ bɛ leel. Mi lar yɛn wär kua̱r lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bia wä liŋ after 1 year am rɛy. Nɔnɔ lar imɔ kui̱ nɛn ɛ luɔtdɛ. Ci nɛ thiec thiɛl kɛ jiɛk kä duɔ̱ɔ̱r ɛ thi̱n. Wunä. La go̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Go̱n thar kä duɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Nɛ kɔn di̱t. Ŋa̱c jɛ wä nɛ lär nuɔ̱ɔ̱r te kä Jubɛ. Ɛn wä jiɔk ɛ ja̱ŋ ɛ lär ni jɛ. Ciɛ jiɔn ɛ cieŋ na nɛy ti lar kɛ mɛmɛ ti. Kuɔth kɛ ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r di̱t ti a thi̱n kuɔth kɛ naath ɛ kɛn. Wunä gat naŋ jɛ serious ji̱ IO. Wunä ji̱ IO intelligent nä ti kɔn ni ciarä jɛ kä social wunä naŋ jɛ na seriously go̱r ni tharɛ. Go̱r ni jɛ wunä nɛ jɛ ci tuɔɔk. Wanɛ kä social media kɔn diaal a wunä nɛ jɛ ci tuɔɔk. Whether ji̱n IO Kitgwang, whether ji̱n IO Gat Machar, whether ji̱n IO guäth ti thi̱n kɔ diaal kɛ IO ni opposition, whether ji̱n opposition gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, go̱r ni jɛ nɛ jɛ ci tuɔɔk. Ɛ nɛ di nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ca näk kɛ ja̱a̱ŋ. Ja nɛ kɔn ar jakä ja̱a̱ŋ ni kɔn wi̱c yɛn wi̱c ja̱a̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn a ca lɔc yɛn ka̱m ja̱a̱ŋ wunä nɛ kɔn ca näk kɛ kɛn. Yɛn nɛ ti kɔn ɛ jiɛn ɛ juɔ̱c nɛ wal nɛnɛ cɛ bi thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k nɛ ko̱r cɛ bi thuɔ̱k kɛ ruac. Nɛnɛ ciɛ mɛ bi thuɔ̱k ruac bi a thuɔ̱k ko̱r. Nyin kä kɛ 15 minute. Lar ni jɛ lär yɛn ji̱ IO gua̱thnikun diaal nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛn ɣöö te mi lär ja̱ŋɛ kä Jubɛ. Ma dee a la̱r ɛn walɛ mɛ kɛ run kä dee la̱r kɛ juɔ̱ɔ̱mɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bia gaat te ri pany. Lakin duɔ̱k ku tiɛp a ɛ ri dan na ŋäc kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k cɛ ku la thuɔ̱k bia ku wiɛɛn walɛ. Bia na ku bia rɔ ku ŋɔ̱ŋ kɛ wiee kɛ emotion bia ku ruac emotionally. Kä lo̱ action. Bia ruac emotionally lo̱ action. Lo̱ mi bi ben mi bia lɛl kɛ action cia nhɔk nhɔaani ruac emotionally. Ɛn ɣöö jiök ɛ yɛn te mi go̱o̱r kɛ ba lär kɛ nɛ kɔn in di̱t, including Gat Machar cia ɛ liŋ. Te mi ba lär kɛ nɛ kɔn in di̱t ti kɔn tɔ politician tɔ opposition ni te mi ba lär kɛ kɛ. Ɛn wäärä kɛ run kɛ muɔl ɛn wäärä mɛ kɛ run kɛ muɔl te mi di̱t mi go̱o̱r kɛ ba lär. And I have a good correct information source kä ɣöö te mi lär rɔɔdɛ. Kä ni tuɔɔ lakin guɛy ni cɛ rɛ mi daa tuɔɔ in coming hours or is coming days. Lɛl ni jɛ is coming days or coming hour bɛ te mi bi tuɔɔ. Nɛ kɔn in di̱t bikɛ tɛɛr yɛ. Kän jɛ la juɔc yɛ gɔaa ni ko̱r. Mi la jiɔ yɛ dunan ja̱ŋ, dunan kɛ ja̱ŋ ti kɔn kum nyi kɔ nyin kɔn kɛ ja̱ŋ. Bia lo ɛ nyin na kɛ kumɛ kɛ nyin na ja̱ŋ. Ni dunan ni jɛ nyin na kɛ ja̱ŋ dɛ pany cäŋ jɛ thok cäŋ jɛ puɔ̱ny na päl nini. Mɛ la naŋ ji̱ nyin na kɛ kumɛ ba Kiir juɔc raar kumɛ Kiir. Ɛŋu mi wɛl la ni ba ku juɔc ni ja̱ŋ raar. Nyin kɔn kɛ ja̱ŋ ba lɛ wä la juɔc kumɛ te kumɛ ba lɛ wä, ba lɛ wä dee ba lɛ wä jiɛŋ kumɛ. Ba lɛ wä jiɛŋ jɔw jäŋ nyin kɔn kɛ ja̱ŋ. Asa mɛ banɛ kɛ luth nɛ kɔn di̱t ti ba gɔaa kɔn. Dee ruɔ̱n la bä di a luɔth ni di̱t kä nɛ kɔn ɛ kɔn kɔn da na̱a̱nɛ kɛ. Ŋäcni ji̱ ram mɔ machine buɔl kä wä ba nɛn di̱t ba lɛ ti duɔrɔ ba ilɛ nabä. Ko ji̱ nuɔr ba ilɛ nä cɛrɛ kɛ nä ya nä kä mɔ. Don't forget ŋäcni wä bi nä nä kɛ nɛ ti ba nä ti ɛmɛ ni ji̱n ba ilɛ nä one day. Ba raar kä break ni kä ba raar kä 15 minute nyin kä bä kɛ rep lap 20 kä ba raar ŋa̱c jɛ nɛ ba raar ɛ. Ŋa̱c jɛ cäŋ mɛ naŋ nɛ tam dä mɛ dee nyuth thin dee pi̱i̱ kä math kä dee mi̱th ɛ. Ŋa̱c jɛ wä tɛn i̱ di ɛ bo lɔcdiɛn. Ŋa̱c jɛ 80% cɛ bi wä lɔcdiɛn. Lakin 30% bɛ wä lɔcdiɛn wänɛ ca la dɛŋ tɛkɛ gua̱dɛ bɛ gua̱dɛ jɛc. Ŋa̱c jɛ 80% kä yɛn nɛy ti guiy, nɛy yɛn nɛy guiy yɛn diaal cɛ share video lo share. Ko cia dee ŋuɔr yɛn nɛy ti 100 kä ruac yɛn ɛ wän cɛ dee kɛ 30 minute, cɛ dee kɛ 15 minute ta̱a̱ ruac. Kä ŋuɔr yɛn dirɛ yɛn 100. Ɛŋu ma wä cia share ko duŋ cia rɛ jɛ dee kɛ ben wä diaal dee bi liŋ ɛ kɛn. Mi cia rɛ jɛ ɛn lat dee mɛ dee kɛ ben wä diaal dee bi liŋ ɛ kɛn dee rɛ jɛ kä kɛn wä diaal wä tɛɛkɛ mi a lɛ rɔ kɛ Jubɛ nä. Nɛ kɔn di̱t go̱o̱r kɛ bakɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r, including Gat Macar. Ko̱o̱r run ci bi wee ka̱a̱c liŋ. Ci bi wee ta̱a̱ lɛt ta̱a̱ ni̱n ka̱a̱c nɛn, kä ŋän ka̱a̱c lɛ share, ŋän ciɛ liŋ kä ka̱a̱c share, share ba wä jiɛ ram ya ni̱n mi wee ker walɛ. Cäŋ yɛn ji̱ Australia cia ker nɛnɛ yɛn cia la 100 kä Australia. Kɔc ji̱ Africa päl ka ni̱n. Lakin kä Australia cia la 100 ni fär kä rɔ̱diɛn. Kɔc ji̱ America mɛ päl kɛ länä. Ni nhɔkɛ nuɔrä ka lätdä. Ka länä ko la̱rkɛ ni rɛɛ mɛ kä kɛn. Yɛn ji̱ Australia cia ker kä tha̱a̱ŋkun wä länä. Tha̱a̱ŋkun länä. Min dee lar yɛ ɛ wä jɛn ɛ kɛ riɛk mi a lär rɔ kɛ Jubɛ nɛ. Ɛ ruun ci buɔ ka̱a̱c liŋ. Nɛ kɔn in di̱t bakɛ target in wäärä kɛ ruun kɛ wäär kɛ juɔmɛ bakɛ target thi̱n nɛ kɔn in di̱t. Nɛ kɔn di̱t ɛ ya yɛn kɛn diaal bakɛ target in wäärä mɛ kɛn ɛ ruun kɛ muɔl in juɔmɛ kɛ li̱w ba target ni kɛ. Jɛn ɛ cä lar yɛ mɛ ka̱pɛ jɛ ɛ ruun bɛ tekɛ rɛ bia ti ŋuan lɛ rest in peace. Ɛ ruun bia wee rest in peace kä lar kɛ jɛ yɛn nɛ mëëdan go̱o̱r ɛ ko̱r. Jiökɛ yɛn ɛ wal nɛnɛ go̱o̱r ɛ ko̱r cɛ go̱o̱r ɛ ruac. Jiökɛ yɛn nɛnɛ kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ kum nyin kɔn cɛ ɛ nhɔk. Lo̱o̱ jɛ jiökɛ yɛ kamdan kɛ ja̱ŋ lo̱o̱ jɛ ɛ kamdan kɛ kumɛ, kumɛ ŋa? Kumɛ mɔ ja̱ŋ. Lo̱k yɛn ɛ. Kɛ markun kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ gat nyɛ ja̱a̱nɛ, marɛ nyɛ jäŋɛ, gua̱dɔŋɛ ja̱ŋ, gua̱n gua̱dɔŋɛ ja̱ŋ, ɛ man madɔŋɛ ja̱ŋ, ɛ kɛn naŋ tɔ̱tɔ̱. Ko cia thuɔ̱k cia ɛ go̱o̱r. Lakin ci nɛ bi liw loc kɔn a dɛ̈ɛ̈nä. Mi la nɛy ni jɛ. Nhɔk nɛy ni nuɔɔr. Ŋä nhɔk ni nuɔɔr ŋän. Nhɔk ni nuɔɔr. Cɛ nhɔk dee kɛ movement ni tɛkɛ movement ni ti muɔc ni kɛ support kɛ tɛ movement ni ti go̱o̱n ni baŋ muɔc guɔ̱r kɛ tɛ movement ni ti go̱o̱n ni baŋ cuël ŋuath thin. No, it's not. Cɛ jɛn. Ti guɔ̱r i̱ go̱o̱r ni kɛ kä ti position mi go̱o̱rä. Raan ci bi wä dɔŋ dɛn tɔaŋ go̱o̱rä ni position. Go̱o̱r kɛ ni wä baŋ muɔc thilɛ position mi go̱o̱rä. Nhökdä kɛ nuɔɔrä kä ruaadɛ. Go̱o̱r ni ɣä nuɔɔr bɛ cieŋ peaceful. Jɛn nhökdä kɛ nuɔɔr. Ɛ nhökdä kɛ ley mi cɔal i̱ nuɔɔr. Ɛ nhökdä kɛ ram mi cɔal i̱ nuɔɔr. Ɛ nhökdä kɛ tiɛɛdä kɛ nuɔɔr. Cɛ nhökdä kɛ wä go̱o̱r position. No. Duŋ go̱o̱r position dee wä rɛy run. Dee wä rɛy muɔl. Dee wä rɛy time. Lakin ɛ nhökdä kɛ nuɔɔr. Ŋä nhɔɔni nuɔɔr. Cä la ba wä nɛ wɛth nɛ time dä. Mi gui yɛn ciɛ break, ci break dä thuɔ̱ɔ̱n dä di pa̱ny. Mi gui yɛn ciɛ wɛth nɛ break, cä wɛth nɛ break dä. Ɛ break kä ŋä dee nyuur ŋä dee ma ŋä nɛ pi̱w dee ŋu lɛl. Lakin ba ma jal ɛn pi̱w. Kä nhökdä kɛ nuɔɔr. Cɛ nhökdä kɛ position. Cɛ nhökdä baŋ cɔl dɛŋ kuäär. Ba wä dɛŋ kuäär, dɛŋ malɛ kuäär. Cɛ nyɛn. No. Cɛ nyɛn. Ɛ raan ci jɛ kui̱ wi̱i̱dä dɛŋ nhɔk nɛ kuäär go̱o̱r nɛ kuäär thilɛ kuäär ma go̱o̱rä. Ma wi̱i̱ nuɔɔr muk ala peaceful bikɛ nɛn wi̱i̱ carä. Bikɛ nɛn jal thilɛ mi latdä kɛ raan. Kä thilɛ mi go̱o̱rä kɛ raan. Kɛ ɣöö tëk ɣä. Tëkdä mɛ ŋun ɛ Kuoth ciɛ ŋun raan. Tëkdä mɛ ŋun ɛ Kuoth ciɛ ŋun raan. Dee li̱w any time. Tɛk ri̱cnä kä diaal tɛk ar ti mäthnä kä ri̱cnä ci bath ma cɔl kui̱ ni gua̱dɛ tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ li̱w. Ci ŋut tɛk kɛ walɛ mɛ kä kɛ ri̱cnä kä ci nɛ ŋa̱r kɛɛl buul ci nɛ kurɛ kuɛr kɛɛl ci nɛ nyiɛ lom kɛɛl. Kä thil kɛ kɛ ci gɔaa nä kɛ. Cɛ gɔɔydɛ kä kɛ ken ben ni̱n kä. Cɛ gɔɔydɛ ken ben ni̱n kä. Mi wä ni̱n kä ben mi bä wä. Bi duɔth ji̱ ram ɔ. Duundɛ cɛ position, my friend. Kä my family. Duundɛ cɛ position. Duundɛ cɛ go̱r kuanä. Duundɛ cɛ go̱r kä bä tekɛ kua. Kä bä tekɛ ŋɔa. Kä bä tekɛ ŋu cɛ duundä. Ro̱ŋɛ ti ro̱ŋɛ ti nhɔakɛ ti tekɛ ti yakamä Kuoth nhɔakɛ. Cä go̱n ɔ bä riaŋ ɛ bä ti nyin ŋuan no. Ɛn ɛ tɔɔdɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ŋä mɛ yiëë mɛ mi̱eth ɛ luaŋ ɛ rɔ mi̱eth ɛ nhɔakɛ. Cäŋ ta̱a̱nɛ kɛ Africa mi luaŋ ɛ rɔ kɛ dep rɛc nhɔakɛ jɛ. Na diaal cikɛ kuar kɛ cäŋ kɛl, kä na diaal canɛ bi la kuar kɛ cäŋ kɛl, kä kɔn diaal canɛ bi la riaŋ riaŋ kɛ cäŋ kɛl, kä kɔn diaal canɛ bi li̱w riäŋ kɔn. Tɛ ram bi li̱w nɛ dollar kɛ rɛ käp. Kä te ram ni dollar piny kolɛ kɛ kɔn dial ci kɔn ɛ kɛl kä ca na pa̱a̱r ci lɔc ɛ di̱t kɛ nyi nath. Lɔc ɛ ŋän dɛŋ cɛ di̱t kɛ nyi nath. Lɔc ɛ ŋän dɛŋ nɛ ŋa̱c kɛ ŋä mal di mal di ji̱ len nya pukä. Lɔc ɛ cɛ di̱t kɛ nyi nath nɛ di ŋa̱c kɛ ŋän dɛŋ lɔc ɛ di̱t kɛ nyi nath. Kä lɔc cɛ la di̱t kɛ bä duɔ̱ɔ̱r bä mɛ di̱t jiɛ no. Mɛ jiäk kɛ lɔc ɛmɛ ɛ di̱t kɔn. Including Gat Macar. Di̱t kɔn ni kɔn ti luaat ti kɔn ni ca yɛn including Gat Macar jiäk lɔcɛ kɛ wä ba kɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Kä ja̱ŋ go̱o̱r ɛ serious ɛn juɔk ɛmɛ ja̱ŋ ɛ serious. Gat Museveni jɛn ɛ ruac ni mɛ Gat Museveni jɛn ɛ kä South Sudan. Nɛmɛ yɛ pac jiɛn ɛ wäärä jɛn ɛ kä South Sudan. Takɛ good source, takɛ good source ti nyin gɔw ti la ti ca kueŋ ŋa kɛn gɔaa mi nan ni wä cäŋ ca gɔ̱rɛ kueŋ ka ji̱ rit. Lakin thia̱a̱n ni mɛ ca ku bɛ nyɔk käm ŋä seriously. Ɛ kɛn source ni kä wä nɛnɛ dɛŋ nɛnɛ serious. Ca pay kam ŋä nɛnɛ te di pany. Na serious ni te di pany. Yɛn mi bia ŋa̱c yɛn nuɔrä. Go̱o̱rɛ wun nɛ kɔn mi ci duɔ̱ɔ̱r yɛ la serious la naŋ ni jɛ serious. Yɛn mumɛ ni diaal kɔn. Ŋa̱c jɛ tiak kɛ riɛw. Nɛ kɔn di̱t kɔn kɛ waŋdan. Ɛ waŋdä kä ɛ waŋdu. Cäŋ jiäk ɛ ŋot kɛ di̱t kɔn. Cäŋ canɛ gak ɛ ŋot kɛ di̱t kɔn. Ba cɔl ɛ diɛn nuɔrä. Lo̱o̱nɛ kɛ ŋot ɛ kɛ di̱t kɔn. Di̱t ti kɔn te pedan cu di̱t ti kɔn in ci wut ti arä mar kɛ kum ri cam wun ɛ kum nɔw. Di̱t ti kɔn lɛr kɛ wi̱c ja̱a̱n ci di̱t kɔn. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ tɛkɛ mɛ serious mi a wä nɛ share jɛ, share jɛ video. Tɛkɛ mɛ serious mi a wä kɛ Jubɛ nɛ go̱r kɛ wä di̱t kɔn ba kɛ lɛr kɛ duɔr in warä kɛ run kɛ thiaŋ run banɛ news tiɔɔkiɛn banɛ kɛ liŋ kɛ muɔlä. Pay attention kɔn diaal lam nɛ ji̱ security kan information nɛ kɔn ka ŋa̱c jɛ telephone ni Jubɛ ca ba la jiök ran kä Jubɛ. Ɛ ma ŋä thilɛ ma ŋa̱cä mi yɔr kɛ ma bɛ cäŋ ŋa̱c jɛ nɛn jɛ bɛ jɛ thilɛ ma ŋa̱cä. A cäŋ cɛ ran nɛn lät ruɔ bɛ jiök ka nɛn gɔaa ŋä thilɛ ma cɛ nɛn ko dualɛ kɔ ba ji̱ na jɛ ŋuca inä gɔ. Ŋu nhɔk ni tëëru kä tëëk radiɛn ɔ. Mi nhɔk ba ram mi näk kä ba i̱ päl ɔ ŋu. Ko ji̱ Jubɛ ɛn ta̱a̱diɛn ɔ. Ŋän cɛ rɛ mi cɛ lar yɛ. Break dee cɛ rep kɛ 5 minute. Kui̱ kɛ wä nɛnɛ bɛ lar mɛ lar yɛ mɛ. Ɛ wä nɛnɛ nop kä wä kɔn diaal ka̱n telephone ɛ kɔn. Whether nhɔk kɛn di̱t kɔn te kä Jubɛ. Whether lo di̱t kɔn te kä Jubɛ kɛn telephone du mi ti raar. Ɛ go̱rɛ ɛn wäärä kɛnɛ run kɛ muɔlä canɛ pɛn go̱r kɔn diaal. Canɛ pɛn go̱r kɔn diaal. Kɔn diaal canɛ pɛn go̱r kä ɣöö di̱t kɔn i̱ kɔn ɛ kɛ ca näk. Kɔn diaal canɛ pɛn go̱r banɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ banɛ jɛ kɛɛl run. Run mi wee kään wä cɛ thuɔ̱k kä ɣɔɔ mi wee wä kɔl kä ɣɔɔ ko ja̱ŋ la mi an mi ci na rɔal ba kɔl kɛn mi wa kɔl kɛn wä ka̱t wä la̱r kä gɔaa. Kä mi wa duɔl la̱r banɛ ku ŋa̱c wä nɛnɛ ca la̱r banɛ ku te ŋäc kɔn diaal. Banɛ mi nani kuanɛ bɛ guic banɛ ku bɛ guic. Kɔn diaal kua ruac kɔn ni ciaŋ ɛ ŋa mi ca yiɛn dee nɛn ɛ kɛn ɛ ŋa mi ca näk dee nɛn ɛ kɛn ba raan jɔl a päl näk banɛ ku lɛ bɛ wä dee nɛn ɛ kɛn. Banɛ di̱t kɔn jɔl a päl ya ba kɛ jɔl näk ja̱ŋ banɛ ku lɛ bɛ nɛn ja̱ŋ. Bɛ ku lɛ nɛn wä ni ja̱ŋ. Kä cɛ näk cɛ kɛ näk na already. Cɛ na 2013 wala ja̱ŋ bɛ nɛn wala ja̱ŋ bɛ nɛn nɛn ŋun ja̱ŋ. Kä ci ruac kä thilɛ mi lat di kä ci wä go̱o̱r kɛ mi na lɛ rɔɔdɛ nɛn a tiɛɛr la bɛ nɛn ja̱ŋ. Wala bɛ nɛn ja̱ŋ. Every time la ni kɔn bɛ nɛn ja̱ŋ. Ɛŋu mi la ruac muɛŋ kɛ thɔm. Ɛŋu la ruac ni kɔn bɛ nɛn ja̱ŋ bɛ nɛn ja̱ŋ ni cɛ ŋu ja̱ŋ la buri bɛ nɛn nuɔrɔ. Ɛŋu cɛ la ni kɔn bɛ nɛn. Jɛ lɛ bɛ nɛn. Ɛŋu la pal na bɛ kɔn jɛ lɛ kɛ duɔr ram banɛ kɔn wä bɛ nɛn ɔ. Ɛŋu la pal na duɔr ben puɔ̱ny ram banɛ kɔn wä bɛ nɛn ɔ. Tap derɛ pal juey derɛ wä bɛ juey bɛ muc lac ni wa tɛ juey. Nɛ ku juey dit puɔ̱ny ni bɛ kulɛ lac. Kä wec kulɛ wä nä. Ciɛ mɛ nä kɛn di̱t kɔn ɔ bi luny bikɛ luny jɔw. Mi cɛ kɛ nä walɛ di̱t kɔn te kä Jubɛ di̱t kɔn ti yan mi cɛ kɛ nä walɛ bi dee kɛ luny jɔw run. Kɔn ji̱ Pan Gak ca nä duɔp lam duɔp lam dee luny jɔw run. Mi a nä Gat Macar Gat Macar dee luny jɔw run. Mi ca nä wuri cɔal ɛ Puɔt Kaŋ te luny jɔw run Puɔt Kaŋ. Mi wa kä nä di̱t kɔn ca yɛn run bikɛ luny jɔw ma dhɔl dhubat kɔn ca yɛn te kɛ national security wa kä nä ci liŋ bi luny jɔw run. Ci ŋa kɔn li̱w kä yɛ mi ci wä luny jɔw. Nɛn ji̱thɛ kään luny jɔw. Nɛn ji̱thɛ mi a ŋa bɛ ji̱th mi ruac kɔn kään luny jɔw. Believe no di tɛ raan biɛ pal nä kɛ wä bɛ luny jɔw. Bi na wä jɛ cäŋ kuäärä Kuɔth, cäŋ kuäärä Kuɔth ŋäcɛ bi na wä jɛ thi̱n nɛy. Ŋäcɛ bi na jɛ thi̱n nɛy cäŋ kuäärä Kuɔth. Ji̱thɛ yɛ luny jɔw, mɛ la ruac kɔn ni ciaŋ. Ɛ ca ŋa̱n cɛ luny jɔw Ji̱thɛ. Hitler mëë ca näk cɛ luny jɔw. Gaddafi mëë ca näk cɛ luny jɔw. Saddam Hussein mëë a näk cɛ luny jɔw. Nɛy rɔ cia liŋ cikɛ luny jɔw. Kä na kärɛ nɛn ɛ kiɛn cia liŋ cikɛ luny jɔw. Gaa Tur mëë ca näk ca nɛ nyɔn nɛn cɛ luny jɔw. Cuɔ Dɛ̈ɛ̈ŋ mëë ca näk cɛ rɔ nyɔn luny jɔw. Nyuɔn Bac mëë ca näk cɛ rɔ nyɔn luny jɔw. Taŋ Gi̱cɛ mëë ca näk cɛ luny jɔw. Gatdet mëë ca näk cɛ luny jɔw. Matip mëë ca näk kɛn Ja̱a̱ŋ cɛ luny jɔw. Ɛŋu ca näk kuɛn ɔ thil ram la luny jɔw? Ɛŋu ca näk kuɛn ɔ wä nɛnɛ thil ram mi ca näk mɛ rɔ juŋ ɣän ba ram banɛ gaŋ tëë tëëkä? Ɛŋu ca näk raan gaŋ tëë tëëkä mɔ wa raan gaŋ banɛ wee ba gaŋ ɛ li̱wɔ? Ɛŋu cä raan gaŋ tëëkä mɔ kɔn? Jiäkä kɛ gɔaa ɛŋu ca gaŋ tëëkä mɔ? Ci raan ku li̱w banɛ ku bɛ wee emotionally. Ni dan kuec kɛ jɛ. Ɛ wä dee lan tɔtɔ. Ɛ bɛ ku nɛn. Ɛ cɛ lär. Ɛ ci bi ku bi wee na lɔr. Ɛŋu? Ci time dee yɛ thuɔ. Cɛ 20 minute naŋ cä kɛ naŋ. Over 20 minute cä naŋ cä kɛ naŋ. Cä lar jɛ yɛ wä nɛnɛ. Cɛ Bol Mel, cɛ yesterday ɛn walɛ mɛ. Kä kɛ yesterday in ji̱ Australia. Kä kɛ ɛ yesterday ɛn walɛ mɛ kä kɔn ji̱ America. Mɛ ca lat ɛ David Gatkek Tap mɛ cɛ lat. A thuɔɔk puc. Kä kɛn lä dädɛ. Kä rɛ ni thuɔɔk. Kɛn lä dädɛ. Result ɛ ŋotdɛ. Mɛ cɛ result ɛ lat ɛn ɣöö nɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir ɛ go̱r kɛ ɣöö ba gar mɛ ca nä mɛ cɛ lat ɛn wur cɔal ɛ David Gatkek. Yes, it's true. Go̱r kɛ ba di̱t ti kɔn kɛn diaal manä nath kä ŋa̱t ya go̱r kɛ ba kɛ nä. Ɛn walɛ mɛ kɛnɛ run kɛ muɔl ɛn juɔmɛ kɛ lä kɛ ba kɛ nä kɛ juɔmɛ. Ɛn juɔmɛ kɛɛliw kɛ ɛn payɛ mɛ ɛn li̱ŋ ni kɔn thi̱n. Cuɔrɛ käm cäŋ kɛɛl ca wä cɛ kɛ ca dee na thiaŋ, ca dee na thiaŋ a ci ca dee na pan cɛn jɛn. Ɛn juɔmɛ kɛɛliw kueŋ ni waŋdan piny kanɛ malumat wanɛ go̱r. Go̱rnɛ kɛ malumat nuäärä go̱rɛ kɛ malumat cuɔrɛ kɛ päl ram kɛl kä cuɔrɛ kɛ päl nɛy di nyin ti̱i̱t. Go̱rnɛ malumat kɔn diaal mani yɛn man. Kä wä bi nɛ kɔn kulɛ kään. Go̱rnɛ malumat. Jɛ ci pek kä kɔn kärɔ̱da. Wanɛ thi̱n kɔn diaal go̱rnɛ jɛ wä ŋum lɛ rɔɔdɛ Jubɛ. Cɛ kam yɛn ɛn yɛn wä diaal tiakä lac mäni yɛn nyierä. Ɛ mäni yɛn nyierä kɔakɛ China, mäni yɛn mäni kɔn ni kɔa pi̱w. Ɛ mäni yɛn mäni kɔn la ti tiak gua̱th ɛn thok-kiɛn. Cɛ kam yɛn ɛn ɛ lät. Ɛ mäni yɛn nyierä nɛnɛ cɛ kam nyierä kɔn ti tiak gua̱th diaal tiak thi̱n cɛ kam yɛn lät. Ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti nikä, ti kä Ndhoran, ti kä Jubɛ, ti kä Rol Bunyni, ti nikä cɛ kam ji̱n ɛn lap lät. Kɔn diaal go̱n information kä juɔmɛ kä wä nɛ kɔn ɛ kɛn thi̱n ɛ gɔw kɛ. Ɛ kɔn diaal cɛ ŋän kä ruaadä. Cɛ kam yɛn nyierä man, mani yɛn dhɔl, ɛ mani yɛn wudä. Go̱rɛ kɔn diaal ti ram kɛl. Thilɛ thok duël kɛl go̱rɛ kɔn diaal. Cɛ kam yɛ malumɛ wiaa go̱r jɛ yɛn diaal. Wanɛ thi̱n kɔn diaal wanɛ jɛ go̱r. Ni walɛ mi ɛ te mi jiäk, mi ti kɛ guäth te riɛk thi̱n ɔ. Mi wɛ te mi wi̱c jiäk gɔr yɛn ni walɛ. Kä nani kɛ riɛk bä mi ɛ te mi jiäk gɔr yɛn. Thank you, bi mal Kuɔth tiɛ kɛl. Wanɛ go̱r kɔn diaal.